Hkawp ya u hte, dai Malai tara agyi ni, dai ni ai hte rau chyum laika shingjaw na manang ni hte, nu wa hpung sha yawng hpe, ngai Sakhawng Philip Sa Saw Awng kaw na, shawa na hku wa ja dum ga, langai, Korinhtu 9:19 laika, daw 13, dawjing 3 ga sangge, nye a ra ai ni yawng hte hpe, ngai gam kau nna, nye a hkum hpe pyi nna, hkung latu a hku rai timung, tsawra ai minlawng yawng kaw ba kyu nga na, tsawra ai myit gaw galu kabang ai, sumum sumding ai, tsawra ai myit gaw naw masha n nga ai, hkaw mi ga n tsun ai, gumrawng gumtaw n rawng ai, n se n sa n galaw ai, tinang a akyu n tam ai, sabaw la hte n nga ai, mara n tam nga ai, n dingman ai hta, n kabu ai sha hte, dingman hte rau kabu gara nga ai, yawng mayawng hpe hkap na nga ai, yawng mayawng hpe kamsham nga ai, yawng mayawng hpe myit dang nga ai hte, yawng mayawng hpe shakut sharawng nga ai, yawng hpe grai rai.